Aku langsung tanya, langsung aja tanya ya. Aku tanya dulu lah yang kira-kira yang agak-agak gemetar ini. Oh ya, jadi teman-teman, kita di sini nggak ada yang namanya kalau salah itu langsung dibully, nggak. Kita have fun aja, santai aja. Jangan mukanya kayak muka-muka. Tahu kan, beras yang ini, yang kurang air, gimana kerasnya gitu lah ya mukanya. Ya, jadi kita langsung saja mengenai ertutur, kita sambut dulu dari Bang Ceria. Yuk, Bang Ceria, kasih tahu dulu, Bang, apa pendapat, pandangan mungkin mengenai ertutur? Mejuah-juah. Ya, perkenalkan, nama saya Ceria Sinulingga. Ya, saya berasal dari, asli dari Desa Lingga ini. Ya, mungkin orang Karo tradisi yang paling penting itu adalah ertutur. Kenapa? Kalau kita tidak tahu tentang ertutur, mungkin kita semua ini nggak tahu gitu. Contohnya dulu, kita jumpa sama orang tapi kita nggak mau bertutur, kita nggak tahu kita, tutur kita apa sama dia. Contohnya dulu, rimpal kah, erturang kah? Akhirnya kita sembarangan aja ngomong, rupanya dia orang Karo juga. Jadi, kalau menurutku dalam perkumpulan gitu, bisalah diutamakan ertutur di mana pun. Dan yang paling penting, jangan lupa asal kita dari mana. Karena apa? Karena percuma kita ertutur tapi kita nggak tahu asal kita, karena ertutur itu asal yang paling penting. Ya, menurutku itulah paling penting, Bang. Jangan lupa ertutur itu. Jangan lupa bertutur ya. Iya, Bang. Jadi, hal yang terakhir kita dapat, jangan lupa bertutur ya, Bang. Iya. Nah, bertuturlah kita dulu. Nah, aku sebenarnya orang Batak Toba, Bang. Ya, aku lahir Kabanjahe tanggal 4 bulan 5, udah lewat ya. 1995, jadi umurku 26 tahun. Kalau masuk Karo, aku masuk Sitepu, Bang. Jadi kita, tutur kita apa? Nah, oke, seterusnya. Tapi ada sedikit yang menjadi, apa ya aku bilang, menjadi tergelitik aku, Bang, ketika aku misalkan ketemu dengan Barus, aku bilang, "Oh, senina." Nah, ternyata ada juga ketika dari mamanya, sorry, apa panggilannya? Bukan mamanya, apa? Ah, dari beberenya, aku bisa juga manggil dia mama, kayak gitu, kayak gitu-gitu. Itu gimana kira-kira, Bang? Banyak juga begitu kan? Ah, itu kira-kira coba dicontohkan dulu satu aja, Bang, sebelum kita ke yang lain ya. Contohnya misalkan sama aku tadi senina, tapi mungkin karena aku bebere ini, jadi bisa manggil senina, bisa manggil impal gitu. Nah, jadi banyak juga sih yang kayak gitu, termasuk saya juga ya. Banyak juga sih yang Sinulingga ternyata mama saya juga. Itu kenapa? Karena itu yang disebut puang kalimbubu. Kenapa bisa jadi puang kalimbubu itu, kita, nenek kita itu contohnya dulu Karo-Karo. Nah, puang kita ini ternyata kakeknya Karo-Karo juga. Jadi, aku sama dia gitu udah bisa dibilang sama apa yang dulu bilangnya, anak mamaku tadi itu bisa dibilang rimpal, tapi karena orang tua kami ersenina pamren atau erturang sepamren gitu sih, Bang. Jadi kira-kira ada yang menanggapi atau mungkin beda kasus ya kan? Di sini mungkin kasus pencurian, di sana kasus perampokan kan, sama-sama hilang ya kan? Nah, mungkin bisa ditanggapi, Bang, dari apa, Sanggar Seni Sada Arif. Oh, Ari Sada, sorry ya. Kira-kira yang mau ditanggapi yang seperti mana? Tadi lah, Bang. Tutur tadi lah. Ya, yang pribadi kalau jelas lupa kayak ada, Bang. Saya bilang Ciulinus lah, Bang. Iya. Ya, jadi bahasa Karo sada kelambau jelas ini, Bang. Oh. Jadi, uga maka melala kalak ersenina tapi ermama. Pertama gini, Bang. Mungkin contohnya lebih bagi aku, aku Sinulingga bere-bere Ginting Manik. Ginting Manik, adina kai gelarna? Aku kempu kai, kempuna kempu Sitepu. Nah, jadi otomatis kalak Sitepu enda mama aku kerina. orang yang marga Sitepu itu ada sebagian mamaku gitu. Termasuk Ginting juga sih. Jadi uga maka sempat ermama bagenda, perbahan ia puang kalimbubuta. Uga maka sempat kali puang kalimbubuta. Jadi tulangku otomatis me kalimbubu bapakku. Jadi kalimbubu bulangku, kalimbubuna ka. Oke. Jadi enggo puang. Kalimbubu bulangku enggo puangku, oke. Puang kalimbubuku. Puang ni puang. Enggo angkandu. Jadi, gelarna enggo tentu bang, kam mergandu kan? Bere-bere, kempu. Enda salah sada banci kita tunggu lupa gundari. Arina situhuna, ai harus si paling penting keluar. Bere-bere kai, nandendu, oke lah. Berarti kam bere-bere kai, kempu kai, kempu Sembiring. Jadi, kalimbubu Sembiring e, em puangndu, Bang. Puang ni puangndu. Oke. Jadi, emang maka penting kal ertutur enda situhuna. Sebab banci kita kari la sitadan, tapi tubuhna ertutur, kepeken kita erkade-kade. Maka melala dilaki enda kalak Karo enda labo lako. Ngena atena rumpet la turangta. Bage ia. Labo perubahan, ia beru Ginting aku sedunia mesti rimpal, bage. Jadi harus ia sidalami ka bere-bere kai janari ia, penting, Bang. Termasuk pe lit pe si Lingga Julu nari. Ya, bulangku kal, nande bulangku asalna kal Lingga Julu nari. Jadi kalak Ginting Suka Lingga Julu, em mamaku kerina Lingga Julu. Kalak Ginting Suka Lingga Julu, em mamaku kerina. Bage pe lit pe si Dokan me. Abangku baru denga empo ku Dokan. Mungkin ia gundari Pekanbaru tadi. E pe aku pe langa kueteh kujah tukel tuturku, si penting, si kueteh abangku empo kujah, oke saja kan. Ya, bawa. Yang penting tahu di sana nikah ya. Agia tanggapin dulu lah. Artinya gini ya, ini bukan saling menyerang atau enggak, kita sharing ya. Sharing artinya mungkin saja yang baju kuning tahu, tapi yang baju kuning. Ya, adi pribadi si kutanggapi kal, Bang, kejelasan dulu lai. Sejauh enda si kudat adina tutur-tutur ningen. Lalu pernah idalami kal untuk kempu kai, solar kai. Adi pribadi lu, lalu kuakap kira, Bang. Bang, kita terbuka, oh, iya. Oh, elah. Jadi, kai pe si jelasken enda, aku si kueteh, aku mereka kai, mereka kai. Nah, terus yang begini kan, Bang. Nah, mungkin kari tahu si iperjelas teman-teman tas dewan, oke lah. Ayo, coba si kutanggapi ya, Bang. Ya, syukur semua sih, aku jawab, kam jawab, kam dumisa, oke lah. Bujur. Ya, bujur. Ya, bujur. Jadi, ya, memang betul loh Abang datang ke sini. Ya, meskipun memang nggak 100% kita bahas nanti, ya, mungkin saja bisa nanti kita bahas di, mungkin ya kita akan ada Zoom ya, karena waktu kita pertama buat, teman-teman minta Zoom, kita minta Zoom dong. Kita juga pengen tahu yang dari jauh gitu. Ya, mungkin saja nanti kita bisa bahas selanjutnya. Oke, kita cari dulu yang paling muda ini. Kayaknya ini yang paling muda. Ayo, Dek, kasih dulu. Gini, kita kan disampaikan si P tadi bahwa kita di sini semua narasumber. Jadi apa saja yang Anda tahu tentang ertutur, pertuturan, nutu-nutu, bukan itu, bukan ya. Sampaikan aja, oke? Yuk, perkenalkan namanya, anak siapa? Sorry, bukan, bukan. Namanya, tinggal di mana ya? Yuk. Kupertandaken gelarku Tiwi Rasika beru Sembiring Depari. Bebere Ginting Munte, kempu Barus. Apa sih? Aku tading i Dokan. Baca gitu. Adina aku menurut pertuturai. Adina aku. Adina aku menurut pertuturai. Rukur. Langa bus kutah kal bage. Saja adina enggo ertutur bage. Ustaz bage. Oke. Jadi teman-teman, jangan, artinya begini, boleh tawa tapi jangan ngakak kali ya. Karena kita masing-masing juga pernah berbuat salah dong, ya kan? Terus yang kedua, aku luar biasa, Dek, kamu berani menyampaikan apa yang sedikit yang dalam hatimu, meskipun ada bisikan-bisikan tadi, ya kan? Oke, kita masuk dulu ke Lingga Julu ya. Abang Michael lah, gimana kira-kira Bang Michael mengenai ertutur ini, tema kita? Ya, mejuah-juah man banta kerina. Jadi aku Michael Ginting, dari Sembiring, Kempu Ginting. Jadi kuta i Lingga Julu. Jadi ya, tema ertutur, menurutku sih penting ya. Memang aku pe lo aku ertutur e gua ya. Tapi si gundari mue tuen kalak latih ertutur. E maka penting. Sebab budaya Karo, adi la ertutur e la mungkin lit budayata bage. Jadi bas budayata e sangat penting ninga ertutur. Karena gundari ka pe mbue kang kalak latihna kai e, rakur si telu, perkade-kaden si waluh. Perkaden 12 tambah sada, tutur si waluh. Ya, jadi pentinglah ya ertutur. Jadi enda caraku, bujur. Penting ya. Nah, ada tiga step, bukan step ya. Lebih penting, paling penting. Kita di mana? Kalaulah kita ambil dari dengan mengenal dan memahami budaya, kita bisa menemukan jati diri kita yang hilang. Ikuti zamanmu, jangan tinggalkan budayamu. Nah, aku sedikit bercerita. Siapa sih yang nggak punya HP di sini? Anak-anak lah kita bilang. Semua punya HP kan? Pasti punya HP. Nah, sekarang aku tanya, apakah gara-gara HP ini kita jadi lupa bertutur? Ya nggak? Di kedai aja, yang biasanya kita ngobrolin sesuatu yang nggak penting lah kita bilang, ya kan? Sekarang nggak ngobrol lagi gara-gara teknologi. Nah, inilah pentingnya budaya. Jadi budaya ertutur ini harus, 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 dan harus kita biasakan, maka akan jadi budaya. Nah, persoalannya teman-teman bilang penting. Ah, kita tiga ini, yuk kita sepakati dulu. Penting, lebih penting, paling penting yang mana? Kita sepakatilah. Ertutur ini yang mana kita pakai? Oh, sangat penting. Berarti dia empat dong kalau gitu. Penting, lebih penting, paling penting, sangat penting. Berarti sangat penting. Sepakat? Oh, sepakat. Kalau gitu, kalau sepakat berarti nggak boleh lagi dong bilang penting. Oh, ini sangat penting. Apa bedanya sangat penting dengan paling penting? Ah, paling ini, menurutku ya, menurut saya sebagai orang yang tidak tahu apa-apa ya. Paling penting itu berarti itu untuk diriku sendiri. Kalau sangat penting ini bagi orang banyak, menurutku. Nah, kalau salah tetap disanggah nanti ya. Oke, ertutur. Bagaimana menurut pandangan Putri Karolina Barus sebagai penulis cerpen dan antologi puisi ya, Dek? Ya. Perkenalkan, nama saya Putri Karolina Barus. Menurut saya, ertutur itu keren banget. Saking kerennya ya, nggak semua orang itu bisa ertutur. Saya pribadi lah, saya kalau sekolah dulu, kalau pelajaran bahasa daerah itu saya selalu rame dia. Karena ini tadi, kita karena udah yang dibilang Abang Raja tadi, teknologi ini sudah, apa, teknologi kan udah makin canggih nih. Karena semakin kita enak gitu dengan megang HP, jadi kebudayaan-kebudayaan yang kita anggap ini, gimana ya, kebiasaan yang rumit dan juga sulit, susah gitu. Karena kita kalau ertutur ini kan harus jumpa sama orangnya, ngomong gitu kan. Jadi kita merasa payah gitu. Lebih mudah kita memakai HP. Jadi semakin lambat laun ertutur ini kebiasaan ini akan hilang karena kita, kebiasaan buruk kita tadi, yaitu tadi, kita main HP tahan sampai 8 jam satu hari di rumah itu tahan. Bahkan satu harian gitu, nonton tahan. Jadi menurut saya ertutur itu adalah suatu media bagi kita, khususnya yang di daerah Karo, untuk mengenal satu sama lain. Jadi dengan ertutur itu banyak sekali manfaatnya. Salah satunya kita bisa mengetahui dari mana saja asal usul kita, gitu. Wis. Tepuk tangan dong. Oh iya, nggak adil dong. Tepuk tangan lagi yang tadi kan belum tepuk tangan gitu kan. Oke, mungkin si pe sedikit dikasih gambaran lah. Karena mungkin perbedaan pengalaman ya. Karena Einstein bilang pengalaman lebih penting dari sains. Ya, benar nggak kira-kira? Oke, si pe, sorry, dikasih tahu sedikit lah. Ya, terima kasih buat teman-temannya. Tadi ada beberapa tanggapan menyatakan ertutur penting dari Penaumi Turang tadi bilang keren ertutur ini. Kita sekarang digandrungi teknologi. Kalau dulu ertutur itu face to face, ya. Sekarang justru tutur kan seharusnya lebih gampang kalau sudah ada handphone lah, smartphone itu, handphone pintar. Jadi kenapa dengan adanya teknologi yang bisa mempermudah kita untuk belajar, justru membuat kita jadi tidak tahu bertutur? Ya. Kalau kita lihat di Facebook, apalagi yang suka buat postingan tentang budaya Karo, kayaknya senang kali menulis tutur si waluh, merga si lima, rakut si telu, perkade-kaden 12, dengan gampang ditulis di situ. Tapi di lapangan, refleksinya bukan seperti itu, ya. Kegiatannya bukan seperti itu. Jadi tutur ini, sepengetahuanku ya, dari belajar dari banyak orang, ini adalah, itulah yang menggali jati diri kita. Siapa kita di antara teman kita berbicara? Siapa kita? Nah, kita tahu, sering mendengar, apalagi yang di kampung pasti sering mendengar ini. Mehamat erkalimbubu, metenget ersenina, metami man anak beru. Nah, di mana kita tempatkan mehamat kalau kita tidak tahu ertutur? Kalau kita tidak tahu siapa kita dengan teman bicara kita, di mana kita menempatkan mehamat? Jadi itulah ertutur itu, menggali jati diri kita, kedekatan kita, hubungan kita dengan dia, dengan lawan bicara kita. Jadi bukan hanya sekedar, "Kam kai mergandu?" "Sitepu." "Aku Sinulingga." "Senina." Tak segampang itu. Bagi si sampaikan Ceria ndai, lit kadang seri pe mergata la kita ersenina. Nah, enda me menggali jati diri kita, siapa kita dengan lawan bicara kita. Buktina la kita ersenina, mergata seri. Aku Sinulingga, ia pe Sinulingga. Ternyata kami rimpal. Adina misalna ndai aku Sinulingga bere-bere Ginting, jumpa ku ras kalak Ginting, rimpal, enda seakan-akan biasa, tapi jumpa kita seri mergata, erturang kita ntah kin pe rimpal kita, agak rumit siakap. Jadi enda jati dirinta, siapa kita di depan teman bicara kita. Jadi untuk ertutur, lit memang harus tingkatan si ingat. Pasti rusur si begi rakut si telu. Apai kita si la pernah megisa rakut si telu? Bahkan rata-rata kita pernah si begi, bage. Kalimbubu, sembuyak, anak beru ninta. La sepraktis e rakut si telu. Rakut si telu, rumah adat Karo pe iban bentukna bagi segi telu. Ayona. Rumah adat Karo, ban bentukna segi telu, bage. Kebiasaan-kebiasaanta pe lalap iukur arah telu titik. Ya, makana budaya Karo simetris dan geometris. ya, tegak, vertikal, horizontal, sama kiri dan kanan, sama atas dan bawah. Makanya kita paham yang kita anut adalah paham egaliter, kesetaraan. Seri ras ise pe, engkai maka bage? Perban adi ndai seri mergaku ras seninaku, berarti lit kari si kalak seri ka mergana harus ras senina jadina. Tapi enda la bage terjadi. Egaliter, setara. Kadang aku jadi si erdahin, kadang aku jadi si kundul. Padahal seri merga. Ya. Seri mergata banci ku dapur kita. Enda maksudna si erdahin. Seri mergata banci kita kundul. Kalimbubuna kita, puangna. Jadi la banci ciptaken kesombongan. Enda salah sada paham egaliter. La banci kita merasa, "Ih, aku me kalimbubu, ya aku harus hormati." La banci. Lit waktuna kita anak beru bage. Enda manfaat ertutur. Makana jati dirinta, adi la sieteh ertutur, pasti kita la sieteh. Maka la sieteh niku bagenda. Adina bas keluarga, ras nande bapata, bibita, bengkila, mama, mami, jelas sieteh. Tapi di luar dari si e, lit mamata, mamita, la kap sieteh hubungenna. Perban la sieteh ertutur. Tapi adi sieteh ertutur, lanai pe lit hubungen darehta, sieteh hubungenta. Kai kap maka lawes kita misalna ku Medan lah niku. Jah jumpa kita. Kam ja nari ninta. Ia aku Gajah Salapian nari Langkat nina. Kai mergandu? Ginting. Ginting kai kam? Ginting Suka. Ai mis si tarik. Ih, seri kap ia ras nande ku rumah teta. Sebab kita bere-bere Ginting Suka, aku kutarik ku aku ya. Ih, seri kap ia turang nande kal ka enda teta. Kalimbubu kam, mama kal kam ninta. Seri mes perbahanenta ras mamata i kuta. Enda menarik hubungen darehta ras ia. Makana kita egaliter ningku ndai, la lit kesombongan. Enda menciptakan jati dirinta enda, ya, si kenal ise kita. Tapi adi lawes kita misalna ku suku tetangga la ia bage, kam nomor piga, nomor sekian. Oh, kam, aku bapa tuandu. Sampai kapan pun lalap bapa tuana bage. La ka kita la banci bage. La lit istilah penomoran. Makana kita telu tingkat, rakut si telu enda harus ingat. Kita sebagai ego, ya, bapakta, bapakna, metelu. Harus sitelusuri. Kita, bapakta, bapakna, bulangta, atau lakita lah, ya. Harus sieteh si telu e. Ai arah bapakta, arah mamakta pe bage ka. Kita, mamakta, mamakna. Jadi telu lalap. Ya. Bicara lit pe pagi dahindu enggo kam pagi erjabu, kerja-kerja. Telu ka ngenca tegun bas jabur a. Anak beru, sukut, kalimbubu. Paling mungkin ipecahna ka kalimbubu e. Sebab lit denga ka kalimbubuna, makana dari kalimbubu ipecah ka. Puang kalimbubu, puang nu puang kalimbubu. Telu ka. Bicara tarik ka pe bas si anak beru bage ka, telu ka. Anak beru, anak beru menteri, anak beru si ngukuri nina. Telu ka, lalap telu. Enda mertina rakut si telu e, labo hanya ngatakenca ya kalimbubu, mbue anak beru, la bage. Perhitungenta dalam ertutur bage, mencari kedekatan. E maka kita bertutur, lalap ngikutken tutur si waluh. Waluh ngenca bagian tutur, engkai, sebab e ngenca hubungen terdekat kalak Karo. Waluh. Bas anak beru ndai telu. Tapi bas anak beru, adi bas tutur si waluh, dua nca buat. Sebab adi tutur kam, la banci pagi bandu tuturndu, aku anak beru si ukurindu nindu, la lit kalak bage ertutur. Unduk salahna standarna. E maka dua ngenca, anak beru, anak beru menteri. E banci denga dareh. Anak beru menteri dareh taleng e. Oke. Misalna aku, lit turangku. Me anak beruku, anakna diberu. Anak beru menteriku. Me dareh. Oke, tapi adi anakna ka pagi diberu sekali nari, enggo si ngukuri. Kak si enggo susah e. Enggo antara iya dan tidak, lit pe dahinku antara reh ia ras lang. Sebab turangku ndai pe enggo kalak si ngempoisa. Anakna ndai pe enggo kalak ka si ngempoisa. Anakna denga ka pe kalak denga ka. Sak diberu gerlalap, bage konteksna anak beru. Makana adi ertutur kita terjeng anak beru, anak beru menteri. Adi ertutur ka kita ras kalimbubu, pe bage ka, dua ka ngenca. Ya. Kalimbubu, puang kalimbubu. E ngenca, la lit nari terdohen puang nu puang, tah kai deba terdohen, lanai lit. Engkai ka maka bage, tetap ka seri. Misalna mamaku. Mamaku kal bage. Nandai kulah lebe, turang nandai. Me, mamaku, bere-bere kai nandai enda. Em kalimbubu nandai enda ka kal puangna, puang mamaku ndai, kalimbubu mamaku ndai. Aku bere-bere Ginting Suka. Kalak Ginting Suka enda bere-bere kai. Adina aku lebe ia bere-bere Sinulingga. E maka kalak Sinulingga e puangku la banci aku nilah, dareh denga. Sebab anakna mamaku e, anakna nandaiku e. Enda konteks tutur, terdohen e lanai si gargari. Enggo ndohsa, adi ertutur ya, kecuali adina pagi bas peradaten, e lit denga sada titik nari iundang. Sa e nari ngenca iundang, lepas dari si e, lanai pagi pernah. Ku anakta lanai pagi undangna. Bage konsepna, makana bas kalimbubu dua ngenca buat. Puang kalimbubu ras kalimbubu. Anak beru pe dua. Anak beru menteri ras anak beru. Me enggo empat. Si empat nari kai adi ertutur. Sada lebe senina. Konteks kata senina, enda iadopsi bas sada nina atau sada ninina. Senina. Sada nina, ertina senina e, atau sada ninina. E maka banci kita ersenina ras. Enda biasana senina enda sada mergata. Ya, sada mergata, sada ninina, das, ntah nini pepigaken gia nai bage. Makana sada nge mergata, e senina. Si peduaken, si pemeren. Ertina, si pemeren enda, sada pemere atau sembuyak pemere atau sembuyak kalimbubu. Si pemere, sembuyak nande, asa pemere, pemere enda arah kalimbubu, sembuyak nande. E si pemere. Jadi adina sembuyak nandeta, kujabarken lebe kata sembuyak. Sembuyak ertina sada mbuyak. Mbuyak bahasa Karo itu rahim. Tuka. Jadi sada rahim, ertina sembuyak. Jadi kerina si kataken sembuyak, banci dilaki ras diberu. Makana ertutur kam, piga kam sembuyak. Me labo pernah isungkun piga kam senina. Piga kam sembuyak. Si kataken ras si diberu, sada kadi. Ya, jadi adina si pemeren, sembuyak nande. E maka nin pagi asal sembuyak kerna nandendu, anakna si pemeren kam. Aku, bere-bere Ginting Suka. Asa kai pagi nandena beru Ginting Suka, anakna si pemeren aku kerina. E saja rumusna, megampang kertutur. Sungkun saja ya, bere-bere kai kam ningen, asal enggo seri ras bere-bereta, enggo si pemeren gelarna. Enda pe la banci erdemu. Ya, enggo keri erturang e. Jadung si pemeren kai? Si paribanen, adi dilaki, si cimbangen, adi diberu. Si paribanen ertina sembuyak pariban, sembuyak ndeharana. Ya. Jadi si dilaki pagi, lit ndeharandu, ya, sembuyak ndeharandu e, dilakina, e si paribanen gelarna. Maka, banci saja bagenda, aku si kubuat beru Ginting Suka, aku muat impal. Lit saja banci seninana ka, Seninana nggo ndauh-ndauh e, tapi beru Ginting Suka, empui kalak. Si ngempuisa ndai, separibanen denga kurasa e. Sak seri denga, sembuyak denga ndehara kami, ntah sembuyak nini banci. Baik kata kundai ka, senina ka ia. Enda enggo pasti separibanen. E maka sungkun nge momen ertutur kita, balah ras Ceria. O Ceria, ndehara rumah beru kai nak niku, misalna kami la setandan e. I beru Ginting Suka nina, sepemeren kita niku mis. Separibanen kita ningku bage. Silap aku ya, separibanen. Sak seri ndehara kami. Lebe separibanen. Je lit memang dua nari si rumit. Sendalanen ras pengalon nina. Enda ncar jabu situhuna kam pagi maka banci jabarken. Tapi garis besarna banci kukataken. Tetap asal katana sembuyak ndai. Adi sepengalon nina, berarti sembuyak anak beruna. Sendalanen nina, sembuyak kalimbubuna. Enda enggo lebih jauh. Enda enggo erjabu kam pagi memang maka banci datndu tutur si e. Adi langa erjabu, tutur si e memang la lit. Enda enggo pasti. Tapi adi sepemeren nina, la pe kam erjabu, lit tutur sepemeren. Bage. Jadi, engkai maka naban dage? Ngukur jati dirita ndai, kedekatenta ras ia. E maka senina, sepemeren, separibanen, sendalanen ntah sepengalon. Empat. Kalimbubu, puang kalimbubu. Enem. Anak beru, anak beru menteri. Waluh. Enda me tutur si waluh. Jadi asa ertutur kam pagi, si waluh endalah ban tuturndu. Ula pagi banndu ka tutur, iye kam nggo puangndu puang kalimbubu nindu, la lit kedekaten e, tah ise, tah ise. Kadi pe rusur mekatep ta silap antara ente ras entah. Gua akapndu kita jabarkenca ente ras entah. Apai kam pernah megisa ente ras entah nina man kempuna? Gua kin begindu turi-turinna. Coba, apai si pernah datndu? Adi ente nina uga ia. Ente mari lebe nina. Ente laus nina. Ente dalam tutur Karo ya. Ente mari lebe nina. Situhuna rumit, tapi adina misalna ndai kukataken si awal ndai, sieteh ise kita, ise bapata, ise bapana. Maksudna ise enda bagenda, kita bere-bere kai, bapata bere-bere kai, bapana bere-bere kai. E maka adi lit denga je bapata sungkun, bere-bere kai ni bulang pak ningen, bage. Adi lit denga bulangta sungkun, bere-bere kai kam bulang ningen. Adi la sieteh ia bere-bere kai, berarti la setandai. Bage metode ertutur, maka harus sungkun. Nandeta pe bage ka, bere-bere kai kam mak ningen. Je katakenna, mamakndu bere-bere kai ningen ka. Sa enda harus lit bas tutur e. Telu tingkat, rangkup si telu e metodena. Jadi nina enggo sieteh ndai bere-bere kai bulangta, bere-bere kai ka ndai nininta si arah mamakta ndai. Jenda kuncina entah ras ente. Entah enda arah bapanta, ente enda arah nandaita. Labo lit, melala penjabaran kalak salah. Lit kempuku nina. Je, kempuna ka nina. Ai enggo enteku e nina. Je, kempuna denga ka, ai enggo entahku nina. Gundari kukataken ya, dilaki dage aku. Lit anakku dilaki. Anakna, ma kempuku. Anak kempuku e, dilaki ka. Kempuku denga, Sinulingga denga mergana. Anakna ka ban. Melalap nge kempuku. Jadi janari rehna maka lit ente ras entah. Harus arah bere-bere kai ni bulangta ndai. Bagi aku ni bulangku bere-bere Milala. Ai ni bulangku enggau. Berarti lit kalak Milala enda nai, bere-bere kai ia. Kalak Milala e ka. Bere-bere Sitepu. Enggau. Sitepu enda ndai ku aku, enda entahna aku. Entah kempu pe ntah lang nina. Ertina. Sadandu ndai kukataken, ni bulangku bere-bere kai. Milala. Milala enda me kempuna aku. Milala enda bere-bere kai. E kak si lanai bo kutandai sai. Ia pe lanai kutandai. E kak maka enggo ntah. Enda terjadi bas kalak si nggeluh denga, adi enggo mate, lanai pernah iukur. Maksudna bagenda, perban lit denga nge ia maka kai nge tuturku ninta. Akhirna tercipta tutur ntah. Adi ente, e arah nande-tande ka. Bere-bere kai nde mamakta. Mamakna bere-bere kai. Oke. Bere-bere mamakna enda ku kita entena. Enggo, gua katakenca, enggo abu-abu antara kade-kade ras lang. Taisi-taisi pe nde tena, enggo banci tercipta tutur baru. Oh, kam anak beruku, nah saja, enggo dung. Banci terjadi bage. Pe adi nggeluh denga ia, adi enggo mate, ya, buka dung bage. Jadi, ertutur, engkai makana penting. Sue ras konteks si kusampaiken e, dengan mengenal dan memahami budaya. Kalimat awalna kal sange setuhuna, dengan melestarikan budaya, kita menemukan jati diri yang hilang. Jadi, ninta rusur penting budaya. Faktana, ertutur pe, kam sesama diberu kak biasa e, paling tidak peduli biasana adi sesama diberu. Sungkunna temanna, ntah bas kuliah, ntah bas kai. Kam beru kai, Nak? Nina, beru SD. Aku beru SD, Nak, senina kita. Enggo, bagi saja. Si diberu biasana paling minim kal ertutur, lang adi dilaki, tehna denga minimal-minimalna. Misalna, ya aku bere-bere si de, mama kerja, bage, dilaki tehna denga metode si de. Ngaku kam diberu bage tah lang. Nah, bage kin. Ya. Enda memang si minim kal. Jadina, ya, gua ban, jadina bas kalak Karo diberu tukur me kin. Kelari tukurna enggo selesai. Tapi labo ngatakenca tertutup kam untuk belajar ertutur e. Adi la kita beluh ertutur, erjabu kam pagi, bosan kam pagi ngeranai kalak jambur ah. Ya, sungkun si baru-baru erjabu, jergeh jambur ah ndai je ngerana jam, bosan kita. Latih ukurta, nembeh teta si ngerana ndai, gedang nari ngana kah ngerana teta. Biasana si ngerana si bage, si la tehna ertutur. Lang adi tehna, morah tena. Kurang gedang kal sidah kamin ngerana tena, sidah kamin ngerana tena. Adi tehna, tapi si la bage tehna ertutur, ai enggo nembeh kal atena si ngerana ndai. Mateken mi ena mina. Jadi, enda lebe sekilas tentang ertutur, coba lebe sibereken pandangenta, ntah i ja siakap memang rumitna tentang ertutur e. Ertutur adalah berkenalan menemukan siapa kita. Ya. Labo gelah kenalan bage saja. Ise kita me sieteh. Langa ka kita berbicara anak beru kuta, langa ka kita berbicara ku anak beru, kai gelarna, si majek lulang ninta ka. Itu konteks-konteks tutur lebih luas, sebab menyangkut sada kuta. Jadi, enda lebe, ya. Kurang lebihna, aku pe perban la ka bo beluh nulis tuhuna. Akhirna tulisanku pe oret-oret kerina, bahasaku pe bagi tulisanku ndai ka. Usur lala. Tepuk tangan buat si B.